Reka twizere ko mumeze neza cyane nk'ibisanzwe n'umwanya w'amakuru abagezweho kano kanya mu ruganda rw'imyidagaduro ikaze. Umunyezamu mpuzamahanga w'ikipe y'igihugu cy'u Rwanda Ntwari fiacre ashobora kuva mu ikipe ya Kaizer Chiefs. Ni ikipe atagiriyemo ibihe byiza na gato, bivugwa ko yakerekeza mu yindi kipe muzimwifuza, harimo n'ikipe zo mu Burayi. Mu minsi yashize y'ahambere akigera mu ikipe ya Kaizer Chiefs yakinnyemo imikino 7 yinjizwamo cyangwa atsindwa ibitego 11 byose. Ibi byahise bituma umutoza w'ikipe ikipe Kaizer Chiefs, uyu mutoza bita Nasreddine amufata nabi, niyongera kumuha umwanya, ahubwo ahita yimika Bruce Bruvuma nk'umunyezamu wa mbere, akajya asimburwa na Brandon Penson. Bivuze ko Ntwari fiacre bahise bamushyira kuri bench. Uyu mukinnyi w'Amavubi aherutse guhamagarwa mu ikipe y'igihugu mu mikino 2 yo gushaka itike y'igikombe cy'isi cya 2026, ariko ku bw'amahirwe make yinjizwa ibitego 3, harimo 2 bya Nigeria na 1 cya Lesotho. Nubwo uyu mwaka utamubereye mwiza, itangazamakuru ryo muri Afurika y'Epfo rivuga ko izina ry'uyu mukinnyi riri muri amwe ashobora gusohoka muri Afurika y'Epfo. Umwe mu bazi neza iby'uyu mukinnyi, ubwo ni Ntwari fiacre, yagize ati si umukinnyi wacu, ariko izina rye riri muyo twahawe n'abantu, kandi imiterere ye ihuye cyane n'isabwa ku munyezamu. Hari rero amahirwe yabonetse, harimo nayo tugomba gusubiramo bigendanye n'aho azerekeza ku isoko ry'abakinnyi ritaha. Bizagendana ariko n'ibyo abamutuzaniye basabye. Turabizi ko atari ukubona umwanya uhagije, turabizi ko atari kubona umwanya uhagije wo gukina, ariko amafaranga azamutangwaho nayo arumvikana. Biravugwa ko Ntwari w'imyaka 24 yigeze gushakirwa ikipe muri Arabia Saudite muri Mutarama 2025, ariko ntibyakunda. Ariko kuri ubu kuri iyi nshuro ashobora kujya muri imwe mu makipe yo muri Kazakhstan. Dore ngayo nguko amakuru yerekeye kuri Ntwari fiacre. Hanyuma kandi turagaruka kuri Bayingana, wari warirukanywe muri AS Kigali, ubu yasubijwe mu mirimo. Bayingana Innocent wari warahagaritswe mu nshingano muri AS Kigali, yongeye gusubizwa mu mwanya we nk'ushinzwe ubuzima bwa buri munsi bw'ikipe ya AS Kigali. Hashize icyumweru kimwe, Visi Perezida wa AS Kigali ni Dr. Rubagumya Emmanuel yanditse ibaruwa isaba Bayingana guhagarika imirimo ye, akanatanga raporo y'ibyo yakoze mu minsi yatambutse. Gusa nyuma yo gusuzumana ubushishozi imikorere ye, ubuyobozi bwongeye kumugirira icyizere, ndetse mu gitondo cyo kuri uyu wa kane tariki ya 27 Werurwe uyu mwaka wa 2025, abakinnyi batangaje ko yongeye guhabwa akazi mu ikipe. Perezida w'ikipe ya AS Kigali ni Shema Fabrice
yabwiye abakinnyi n'abatoza b'ikipe ko hari habayeho kwibeshya ku cyemezo cyari cyarafashwe. Bayingana yari yarasezerewe mu mirimo nyuma y'uko Rayon Sport itsinze ikipe y'umujyi wa Kigali ibitego 2-1 mu buryo butunguranye, ndetse abakinnyi bayo bakitana ba mwana ku cyabiteye. AS Kigali iri ku mwanya wa 4 n'amanota 33 ku rutonde rwa shampiyona y'u Rwanda. Iri kwitegura umukino ugomba kuyihuza na Gasogi United FC kuri Kigali Peri Stadium kuwa 5 tariki 28 Werurwe. So guys, ngayo nguko rero amakuru yaragezweho kano kanya mu ruganda rw'imyidagaduro hose tuba turi kugerayo. Reka tubashimire naho mu zindi nkuru ziri buze gukurikiraho.